Durante fulan Juñu tinan 2024, tránzitu nasionál konsege hatama reseita hamutuk dolar 77.586 ba kofre Estadu. PNTL liuhusi Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu, Superintendente Asistente Luis Costa informa ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, sesta-feira, loron 5 fulan Jullu tinan 2024. No totál osan dolar 77.586 ne'e mai husi parte rua, ida mai husi fronteira, no ida seluk husi infrasaun husi infratór sira durante fulan Juñu ne'ebé tránzitu rekolla hodi hatama ba kofre Estadu. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Superintendente Asistente Luis da Costa. Ita konsege hatama iha kaixa Estadu ne'e, portantu, reseitas ne'e mai husi rua, reseitas fronteiras, ne'e taxas, no mós infrasaun sira. Agora, husi infrasaun ne'e maka iha fulan Juñu ne'e, ita konsege kolekta reseitas husi infratores sira-ne'e, hamutuk ho nia totalidade, husi a nivel munisipais, mai to'o iha nasionál ne'e, hamutuk 700.750 dólar amerikanu. Agora, husi totalidade ne'e, munisípiu Dili maka konsege hatama 22.544, tuir fali maka tránzitu nasionál, hamutuk 17.467 dólar amerikanu. Tuir fali maka munisípiu Bobonaro ne'e konsege hatama ba iha kaixa Estadu ne'e 5.271. Tuir fali maka munisípiu Aileu, 4.132. I tuir fali maka munisípiu Ermera, ne'e maka 4.000 e tal hotu. I Liquiçá mós hanesan, 4.000 e tal. Portantu, husi munisípiu sira seluk, la barak maka la halo atividade checkpoint ne'ebé maka maksimál, tanba ne'e maka reseitas ne'e menus. Hakarak mós atu informa katak husi Janeiru mai to'o Juñu ne'e, totál reseitas ne'ebé mak husi infratores sira-ne'e, ita konsege hatama ba kaixa Estadu ne'e hamutuk 391.723 dólar amerikanu. Ne'e hahú husi fulan Janeiru mai to'o iha Juñu ne'e. Nafatin reseitas infratores sira hatama mais maka'as ne'e maka husi munisípiu Dili, 125.997 dólar amerikanu. Tuir fali maka tránzitu nasionál. I tuir fali maka husi munisípiu de Aileu, ne'e mós hatama maka'as. Ne'e husi Janeiru mai to'o iha fulan Juñu ne'e. Agora, ita fila fali ba iha infrasaun nafatin, katak husi infrasaun sira ne'ebé maka infratór sira komete ne'e, kuaze barak liu maka primeiru, kontra orden autoridade ne'e, ne'e 546 kazus infratores sira ne'ebé maka komete barak liu iha fulan Juñu ne'e. Tuir fali maka la lori dokumentus orijinál. I tuir fali inspesaun liu prazu. Tuir fali maka la uza kapasete i ikus kontra sinais de tránzitu. Tuir fali hakarak atualiza reseitas de fronteiras, fronteiras tolu, nomeadamente Motamasin, Batugade no Masakato ne'e, iha fulan Juñu ne'e konsege hatama reseitas de 13.926 dólar amerikanu. Agora, husi Janeiru to'o mai iha Juñu ne'e, fronteira tolu ne'e konsege hatama reseitas ba iha kaixa Estadu ne'e hamutuk 77.586 dólar amerikanu. Ha'u sente ida-ne'e maka atu bele atualiza ba iha públiku, lori bele hatene durante servisu tránzitu, ne'ebé mak hala'o sentru implementa regras lei Kódigu Estrada nian, hahú husi munisípiu sira mai to'o ba iha tránzitu nasionál. Sin, reseitas fronteira ne'e, tuir ita hotu hatene katak ita-nia transporte husi nasaun viziñu, transporte pezadu no lijeirus ne'e, Polísia Tránzitu mak kontrola. Portantu, sira tama mai ida lijeirus mai vizitas famílias, no mós ida pezadu ne'e tula sasán mai iha ita-nia territóriu ne'e. Ida-ne'e maka ita ko'alia kona-ba reseitas iha fronteiras ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.